Ase Nyaribari Church for instance ase nkoru nchakere aria ase ngokora emeremo chini ya oborai bwa omweshimiwa Zairi Janda. Noo ngotoka naende I can attest buna ase office yaito ya CDF na ase office ya in general office ya omojumbe actually the youths are taking up ecomposition ya youths ase office eria ere around 80%. Ase abasae baria baire chigasi aria, bakonya konyora ebitoki korwa ororo, bagokonya omojumbe gokora chishughuli chiaye gosabwa abananchi ase econstituency, they are almost 80%. Eyio buna nonye inche na omosae inde ni he believed in me, akang'a emeremo. That's why I'm telling you this morning that from where I come from, ase ase eside ya CDF, Na ase side ya parliamentary toroche omanyete omojumbe abwate CDF, abanto mbare bakorikwana CDF, na abande mbare bakorikwana Parliamentary Service Commission. So ekero oko okorigereria from both both sides, abasae they take up to 80% of the available jobs chiri chigoserve abananchi ba Nyaribari Church. So for me it's a good plus.